Danas ručak, riža sa povrćem i piletina prsa. Pohovana. Evo ovdje smo ovu tucali, udarali, mlavili. Sad je posoljeno i pobibereno i čeka da se prži. Prvo će da se pohuji. A ovamo prezla, umučena jaja i brašna. I tu će da se uvalja sad ona piletina i da se prži u tavi. A ovamo imamo rižu gotovu sa povrćem. To se samo ubaci u ovu šerpicu i kuha se, ništa se ne miješa, ne dira se. Sipa se vode koliko treba i kad ta voda nestane, riža je i povrće gotovo. To je znak da je gotovo. Jer ako pustite još zagorit će, onda nema od toga ništa. Ovo treba znat kako se pravi, a nije ništa teško. Koliko se stavi vode, znači ovako, stavi se čaša riže i 2,5 čaše vode. I kad ta voda ispari, gasi platu, nosi s peći, to je gotovo. Ako ubaciš povrće, još bolje, bit će ti ukusnije, jel? Eto, idemo dalje. Evo ovo se pohuje. Prvo malo u brašno. Ubrašno. A onda malo okretat ovo da ne zagori. Jer to profesionalci, domaćice znaju kako to hoda. I onda evo čekamo sad da se ovo završi, nema više mjesta u tavi. Kad se završi, onda ide ovo što je pripremljeno. A riža je vruća, neće se u hlad dok se ovo završi. Njam, njam. Salata cvekla. Izrendano na ovo sisno rende. I evo je. Sad ćemo tu malo staviti bijelog luka, malo limuna, posoliti fino i to je salata za vesti. Ukusno, da nešto iz sirovog pojedemo uz ovu kuhano i pečeno, prženo. Ajde vidimo kako ovo sad ide, prvo brašno, a onda malo jaja, umučena, pripremljena i onda prezla. Fino da svugdje bude prezle okolo. I onda fino ide opet to sve u tavu. Na prženje. Tamo ima već roba gotova. Ova se gotovi, vidite kako to fino izgleda. I eto, idemo dalje. Evo dok se ovo prži, jedno je već gotovo. Tako ima finu boju. Prezla. Evo jaja. To je, tu se ubaci malo začina, osim soli.
Nadam se da ćemo biti zadovoljni s ovim svim. Ova riža tako fino miriše. Ovo isto opija. Sve uz onu salaticu, to će biti nešto ekstra. Još imamo ova 2 komada i ova porodica će da objeduje ono što voli, jel? Evo, ručak je gotov. Meni se je svidio pravo. Ovo vamo hoće gospođa da objeduje, ovo sam ja sebi nagodio. Ja volim ovako. Možda će biti uz ovo jogurt, vidjet ćemo. Ja volim i jogurt sa rižom i piletinom. Ko ne voli ne mora. Uz ovo, poslije ovoga, bit će još kompot. Dobar tek, pravite, ovo je veoma ukusno.